A Most High water. Seh organti, dem seh it good fi di gentle and it good fi di daughter. Yuh know it's Rastafari out deh, yuh red, green and gold. Yeah. But deh up pon di corner, a five wi a sell dem fi. And wi nah tek no bribe, yuh know. Yuh can gi mi likkle bit more, but mi nah tek no bribe. So yuh deh pon di phone? A yuh mi a talk to. Oh, how much? $5, five. It's a little interview with the king, huh? Yeah, well, come in, man, so, yeah, man, get down. Yuh see, mi deh pon di phone. Yo, see mi ambidextrous, see mi never look. And mi cyaan, yuh see di work weh mi do? Mi cyaan look pon people. I don't know that your finger could be missing. Yeah, I can see. Yeah. See it deh? Oh, yo. Now mi have one thing deh, yuh know. Di straw dem, yuh want one? Yeah, man, give me one of dem. See dem coming there, oh, yeah, go on. See it deh? Yes, it's Rastafari soldier, yuh know mi a seh? Big up di people dem, yeah, I got teach di couple people farmer. And wi deh yah teach. And wi deh yah feed di people dem so dem can stay healthy. Yeah. Show all dem how to earn. Yeah, di youths dem a learn. More life and more job. Fire wi burn. See it deh? Fire wi burn and wi earn, yuh know. I mean, wi earn. Di youths dem haffi learn. And di fire wi a burn. Clean dem up. See di people from Saint Bess, wi have it. Yeah, di raw peanut dem, dem yah. And wi have di parch one deh pon di end. A foreign wi deh. So yuh haffi hustle fi get out. Yuh a gone kid. Yeah. A so everything a go on. Yeah. Yeah. What yuh mean? A matter of fact, yuh can get dat one right away. Jelly nice, though, my general. Dem sweet, yuh freak. Eh? Yeah, fresh? Yeah, right, yuh go see it down there, di sauce dry. Fresh as you know. Oh, yeah, man, yeah, man. Mi just pick dem, I wanna see. Come on, come on. Let's see if we can. $5. Everything a five? Yes, yes, yes. Yuh got Cash App? Yeah, mi have Cash App, yes. Yeah, man, yuh see, dem more food bother mi right here, so yuh welcome. As mi out here sell weed, dem lock mi up. But mi seh, yeah, yeah. Yeah, dat mi a seh, a magical thing mi a deal with. Five. Dem seh if yuh put a number in front of it, yuh get bribe. Which one yuh talking about? Saint Elizabeth. Alright. Yo, look mi up on di YouTube, man. Deep Roots TV. Okay. Yeah, man. See that, things a gwaan like that. Our Crocus Bag Farmer, yuh know. Yuh will see, yuh will see next one. But Deep Roots TV, a weh mi deh pon. Most of di time. Mi need fi up mi thing, yuh know. But mi nah nobody. A mi a pay all a video miself. Yuh can see, yuh know. Publish miself. See deh? Chop mi a chop it up. Give dem inna. Foreign. Yuh know seh. Rating, man, yuh see it. Dat coconut, yuh know. People likes and views, dem, man. Alright. Yes, bless up yuhself, Empress. Dat coconut deh, yuh know. Mi doubt if it good, yuh know. What up? It look like it burst. Eat. What yuh seh, yuh want one, yeah? Sure. Yeah, yeah. Yeah, man, yuh seh, man. Hey, I got a straw right here. You want straw? Yes, sir. Alright. Yeah. Oh, no, drop out one fi yuh. That's true, man. See deh. Yes. And a peanut, yuh seh? Alright, give thanks. Come on, see di peanut, come on. Not the shell one. Yeah, the one, that other one gonna have salt. Oh, that one's raw. That one's roasted with salt. But those are the one the man supposed to drink, eat, bro. Okay, okay, bless. How much is the cup? $5, man. Everything, yes, sir. Everything a $5. Yeah, 5, 10, 15, 20, well, yo, can't lose. Sir. Yuh go drink it now or yuh just want mi fi set it where yuh can open it yuhself? Exactly. 954. Damn it, yeah, that name is in Jamaica, bro. Yeah, right. Bless up yuhself, Empress. When yuh get a chance, subscribe to the channel and build up the Rastaman channel, see? Yeah. See the people, I'm in the street working with it. See?